Tatanya sae wana mona intubunura lere wiya na kugo sabasie so yoromotori ito. Ekero tu akwana amangana family raifu mangana kareka. Ringana ndirenta akwana. Na jaka joranga korera kita geti kokota. Especially abangina na bagaka bake. Omongera na baro mwe miake mengi. Akidia kalo kumaliza liyo motu etukie muamete ado kumira ki mo lakini no maana onga mbona ko aya wajikomaliza inga olinga lingire hiyo linga lingire wono nsinyumo tare konyora ne bigute bibieli hiyo elindo kuniri hiyo oiguro kala Proverbs 29 Proverbs 20 verse 29 ngoja wasomera Proverbs 29 yumungo 20 asaba tolota etikokota Maka na oro kumaliza kumo sio ati nimetia maunga mone buda ya momanyi lakini umo tu aro momo oro sinyunga lakini ngibaro kirembe cyane njenyi gote ngango tu oro bile bose na linko agwe kero kyaba ngaka umuntu yikero asa mama senga de tirata ge chinguru na chichiro banene waba mura koriende chimbuche nigo chiro bwari bw'abantu barabi igo chimbuche nebibe kai obwari bw'omuntu ane ko somane ye ngo somane ye de koropo emangani yiyo ikomena sana me bungo 31 ara to igo na chimbuche chiwa torwa yani mondo tate byawe mbuche ara le mbuche rene na ndo kokira bono okay Chimbuche chire ase omotwe nebutwa yobonene eyindi gekonyorekana ase enchera y'oboronge haleluya igi kitari gento giachire hani gegokogosagana kigiacha chimbuche igo chiachire ase enchera yagentogi chigotangazanga emiaka yarabeire etari meke Mongera na haro tagete kuarosia tagete yake biguta wano wosio uvanta ama goroko kakora ayagale yake biguta kala bana bareta inkoru aroro genda tiata oba arue ogosona gosinye gosonwa dio hotel yange wokamoka Ojibuna ndo mwamu yega njuma zeni ngata moza ko mara goti ekyara ndo mwamu echi gito chirache iga chitangaza ngana gore ngibona ngona kuera beri indabe bidia na re kora nyane chiro kenyenye igonka ande chiro kenyenye amagara ye chira akara ki dada bano ngainko abanga inko genda igwa tigato tikunya kubwati asense ko genda gochia nentu tuanya ko genda gochia tariye kina na tenenere asengencia magana yo borai Mono borai goto sinyete ko ruchinka nabana eno goto sinyete bake kanisa Oborai ebodi ya ikaransa ya choro moto kiaba ngoi mo batali bwe kanisa Oi mo ara habangena oi mo ara habagaka oi mo ara habana na endo monto manye gochigoro nanse Oba kyali bwa sa muchisa batoisatu Nabata gararete Lakini yasoma moyo sa ikalia kenya kamatenga tochio Nkiugo chikokoro Nkikwale kachore ruwe ukabiri Kakwale kumbura iyo manane nkikua akora Tochio Uye tegerera Oiguera saitani Chika kichiaika Andi ngoma yako uwa Owe ya dama njuma dili ina abakanit Nekero bura iboga chorwe Iboga samamwe sabatien tangani Iyoge koba ngoyo orena mangana Akorena Wazi nyukareta mangana Waira mangana buo Waira mangana ekenyoro Timoten tangani nye Mungu ikome na bine Nani atasoma huko Kali mokora ali kama mama ya wasomera mokora wasomera kwa manya kuli Okay To tiga makorereke ewa Kelikuwa etwe Asenjira yobo bani Ekere kiombe kia bagaka
yakobekerete amaboko totiga igo gochorwa takona kuburia maswali ekiagera ekeukiao nokerawo ojinse 15 orengereria iyo wirwe kegima okogenderera kwao koya maiso marore asa abantu bonsi 16 wirendaye omonyene nokwerokereri kwao ogenderera asa iyo ekiagera korakore igo mbwetoria aye omonyene amo nabwo bekerete mbwetoria aye amo nabwo bakogotegerera orengereria amang'ana ayo gakwairu oborai takona gotumbera igoro gekiti ngokora nkibanduguseri nkibakara ngati ayetera ng'omonene ase kwaroche nkora emeremo yao nasabire kisembero obong'aini haleluya tiga amaswali amange yani ekeombekera kiko gwachorirwa bomoriki gwakiarotana gokana ng'angu asomete oromoga chibue keombe chibesa chinyinge lakini otasometi omotara aunjore isano ibera yakore kianda yarengeri busaba chiberi butisa ande goikoakane araudi alikwanyara lakini emeremo ya Nyasaye wana kuburia maswali tiga maswali amange ono ira naisa sateke mungaka ninganeli Lingane liekene onyo omuntu oligeti koba omutang'ani w'ekanisa nigaganetie emeremo emiya yani omuntu akong'aki bang'a oboteri nche nabo ngoteri bang'a oboriki nabo nkorika bang'a obwarimu bwa abana nabo nkonyara aganetie mwana ande barekera airwe oyo oganirie emeremo emiya ko bano mutang'ani bw'ekanisa nimugwenerete omuntu otari gokwanwa bobe omuntu ole n'omukungu oyomo omwegamberi asonsi igwa nimugwenerete aba n'abalisia omuntu oyo n'omukungu oyomo bono nabeke joro kemanyete ng'a nonya baetoge tunani oborisia noyo omongi noyo okorokurusubera nabaseresere mbakoreteki naende ekiri keri mochando bagorakanero omaete buna abana babakane sukuru yaiboiru naende ekiri keri mochando naende kiabaga bono nende ng'o turachore bono tiga tomochore igo kero omonto nebibe biaye aye bibilia yateba abo omonto gokwanu ng'aki naende abo omonto bweritete gochiesa bibilia gateba ng'abo omoroisi abageni mata abanto kore bategotaka abageni bagende chinga chiabo onya barabarai ane kayombo chano yogochera abakungu babalisia ane kali kanisa ya Kiru chikanisa chinde bakungu babalisia nebe ngabo no mata biro mukungu no mukungu ibu bura bakungu babalisia bakora abagani baje kanisa bitu kuliye sabato abalisi baje karota rotinga ngaibono tuko ngayaba gani bako ya daranji ya mbaro beriti mokungu mo molisi mo kotanga naka egere kabako na korota rotinga ngaiba ko genda eto kera ta kora tiki basi yei aikire kako na matera nya ya to manyeti urure oi gungo kwara koromate ngaina esta gate tuachira awati ora nyinyera omaja gate bakari basi yido taransire tuasa bitu taransire ora ngiriyo molisi ono molisi amusoje kiana kwa data anyota data ngai mangana tayo oro ngango tumie moli ora ngiriyo molisi amatebi chuo cha molisi tora kwa omo ikiari chikoni omo wana lakini buya matuyo ngoka lakini wana kwa biyoki goja kukikwaje kwa mara toko ba gaya gade kikwara toko ba yani abalisi bali baikire kiruga ngai gona ekwara ora nyareko mate me koronero ko koranda baise ko okorera akira kwa tu polisi kwa satani jena ayarole joko ba ne kana ari ko be turwa baba ko yo
polisi estaba yale de banga mabana inga kiali wa ano ngara kirenga talinjira alengere tu ka wale bokana ngobeke wale akiala kama makaja mujam diga bwana yabo mujando okarengia bagati baraja kiru eli akabiri umulisi boke anate benga ngabage kukyako kibokorera yaraba moreterera gekabama gendelera bigi ine remero yabakungu babalisia batali bakiyu bana balisi baba no yana saba kati babo kikomenya nabo polisi egwete ngakangeza aduki yama chikonja to ruwaye komo ndo kujikotoro rudakala diki biblia ta abo moto haya karosi barabi abageni lakini ndio bara za bijinsi kwa kuwa hilo meremo ya kanisa anja yakole lakini abaraya bange jigotora ile ma ndinga kingo gakiro ko nyore sesera ile gesona iroka liye mora kera obonya bora yani wajigolera sesese wano mondeo anise ndero jimondo mkiama bara Isaya abesida site mungu ikomi baraya bange abarayire bakona korata banga jisese jinkumu jisese jindia bobe woli wasoma Isaya 56 mungu ikomi eke omekuwa hatu na wakiararo wako mongema ene ke kaba arene korona ya aje bande moyore na ndo kairore nane na wakiarara nane wakanyoro wao choliru ama swali na ringa kina kora wano ta kora kende bate muya wa tebe tokara tikende digo da kegu bosenge suke abarende baba ntaba digo bareme uko basi bali no komanya basi ni bali kisese chinkuru kitanyare kokowa ni wachiraire chikorota chanje toba gondereria chisese yani omorayaro morayo sese ekona kokowa yani omorayo kona kwa update goma oya dawo mate ana wasarate akatake ndoget rano molisi na teba gende ngere ta na konyora kende ara tebi kiombeke yani ere to buati vision ikobuno morayo ikotu ara maroro yani goikorore musiake oetania bantokora morayo ikeke omonyoro ya teba tiati kosomeke buko tajeti wamenye Igomurai tabasa koba ese enkubu omuko okora abane kuchioro sana ekiombe kwa hatu nkimwa tikurangire esi nane muna bantu barenge batano baro batatu biba baliyo komenta nkuwa nako bolio manane ngaki o manane nkonye ase kiombe kena irwe elinde goetera asende ekiombe kekorore Yesu elinde goetera asende ekiombe kekine wana ora kabale merongeza te kanisa lakini ya mabora ka bale bara akitivu yake iko kosa batano ekiagaro ko barano mo uko abara imbale kanisa la age tuwa makuta yechuba omaze tabauti nere kati ya makuta yechuba na makuta yoro bujara ni mo age tuwa makuta yoro buja Samuel ya ngapwa makuta injera abo yoyo age tu nimo Dauti. Ngwage tu makuta yechuba. Ane Dauti. Uta sababu kama ngombe mukukale. Ya, hapo sasa. Saulo agakuwa makuta yechuba. Nonyena yana bikunyale kana kubwate kana no waraye wao. Ogwage tu makuta yechuba. First Samuel chapter 10 verse 1. Agakuwa makuta yechuba. Omayete yechuba. Oyebeka maguta wokonyekia seri gedalire oyebuatoke nje jubera akon ebuateka nje maguta aranyebe lakini hapo aranaye akajobu baraiwa ikigati wate aramanje mangana yati nkonyara motundoje mangana yati nkoyategerera na yakongito moyo wabwa
kwa rara inka waji batangara kuruka ekiagara gwage tuwa maguta yichuba tori kunyara koremereria anya bako gambete wabatigire tu yaramba kugamba ane lilikuwa nyora bakomumba ko igetianga buya igo bugaterereti orare toro gujara sakara ko manta lige na igoro nduate bas wapa rokora yani ogotebanga no matter what happens life is still beautiful ayaga agetuwa maguta yoro gunjara rokora mereria lakini yojua aliyesi yao mereria no gwate ke maguta kigwa agetwe maguta kigwa agetwe eke kwaro kinga maguta kigwa agetwe nenjero kora nenjero mereria ani motago kamatene iroke kyomukia bagera kikabugato bakomu kyomukia bagera kyomegego kwa women ministry amotago chorubuya lakini yo kumugate siyobora eso yo kumugate sigwobora abande bana bari baho getuke kakare kyombe we unganye go chintai ntaro chibunjaru nje karuwa ngate go cyabo ngege ntoke musuyete no gotacyarwa ara turajoru twasingora araho yo ate go ikomora yatoke nabakora aho bakarema batoke bano mondo tari kunyara koja kyombe gya Dorcas mwaye byombe byo mwaka ebikibaza kiyera bataegwa birabina bakonyara Biblia baterangwe bakora kuyenya saga netie no gochira chindakana na baboraka azegendo kikyabo mechanda yabo iyakobe yame mungu 27 ina remere menya saga neti neto kona gakora ayitore aba pare cyabo wira kwa beteke ombe omwe baba kya bisikira tarareta ane bisikira tangi korenta ekyagara tuatigire meremo yo manane chikire ekata bitabo kwa dorka abamara ka bakorera batebanye yanga mune yemegete nimongete chindakana ko chiachikorera ine irabangu akubuna bono chindakana nibe ngakira akorere ire ngore ndete ire ngakonyete abamara ka barenga wakirigire nanyano ko basemi ngabono kabeiga aboro muraibwa abamara kara kimtumenye tinyo wane namba ya abamara kokora oro muraibwa bangina tumenye tinga bangina bare ngokora tumenye tiaba kira bare etini ye akababa batali goje kanisa tumenye tiaba bakababa bakunywa ese ngejo tumenye ti bana bakara to korani yo kara to korani kore chenero yara tumenye tinga bare polisi na wale kanisa kama tia ngandi kabutore tangari kabutore teime kabutore te gojera ariwe kabijore ti korwari ya kongo ruze tia ngari pi akiro polisi akoro ona koroka ana ajanga gojimuna ya ntunko manyatore na rire no komanya wala agwa chora tuo manya erindo oja ka koringoi ekarota likoro koma maeko koma yema wana buraya ego dotoko kanacha igonke ye kanisa ekiagere department yeri anacha gramation yeri no to koligere liorada ya bakristo tuwa manya oyo obeira matukata na gocha abatuleti weke nyoro bara iwe binyoro omodaro mora iwe kenyoro lakini tabanye tinonyena abantu akora akuwe kenyoro kingambare ngabare tamanye tie se bakorwa bataka da visitation yakubona no baba ese imani ko sana bwati ese keni ese te toroma akogesi ekyagara tanda ko chio tamanye ko ese na ra ko sata kala diki omora iwe kenyoro ne ara kala teri bwati aso polisinga ekenyoro kiana tuabokire kama kwelira kala diki Kalisi limo koru chiri bati limo koru ngaba kede mwaja ko totara to kwanye ojagero mwakoyo kaabara iwe binyori bagari eri tangani kere kenyoro ko ngada bagenda omora iwe kenyoro telanga ekenyoro kiana tuabokire banyomenda ngina naga kwete erinde nyomendo korusa abanya to ko yara kagenda bude kanisa so aba bagenda arari tara to jikomoyi tuabokire ye kenyoro kiane joni no morwaire erinde kanisa ya manyanga ekenyorogete omorwaire na karataki ana toliko hai baga ndoma dige to kaga ndrete ayebo yokuja kwa update ngawe polisi to banyeti musubati olio momwamu go mwenge oro liyo lakini njendo je ngatimo manyeti ngaibono la momanyele ekiara ngwara ko iguli bot ekiagara kwa na kota
kurara Ngokinde te gotera Okwa murai kabo murai ogwate progress aseke omekwae Ta kurara Okwa murai baba sae itona Manya kiro masaha sakurwa Manya kiro masaha challenge siago etera Elinde boko na kasama mariko na boko nyora wakwa ni romo saoyo oigure kende igo murai wekabo murai okoragera okoragera kuwa sebe kutari okoragera buaye ragera rara nonye injara lakini okoragera kuwe samariko Biblia batabanga Ezekiel igago tebi gwariye uku moyo kasama Ezekiel nungaka Ezekiel ya tabati gwariye uku Elinde kara alire uku asoke toko nyara basoka ngonye turariye buku ngeno jikatema akagade kamile ukachimatano kwa batenye program ya hali ogana kwa yoligete ade crusade ikaichuma kwa batenga jinyi gotenga na arwali de dama yoga kwa nakale ekiagara gento kataba kuchibosio kakara diki nkeyo koli aso amana gante bio aya mwanya bantu kariye gente kyo kwa irwe kariye bukweye Eliogende gukwana n'Abayisirayeli iyokora aliyebuku Biblia bataba gojinse nekana alia inkamera egaikanda ekaboboke ikiyarera toboke amangana aliyete akamokonya kamenya n'abantu bande buya akamokonya bakoro buya igotokunyara bakoro bayi mwamanya tori kori getoki tokunyara gakero kabo kigoja wasiaruka kwagera Nkorara segetiga ketaracha nane muganja gecha tukire kaya balisia tanga haki yetu mwazi toyo woikayane haki yetu mwazi toyo woikayane abanyagitari bate haki yetu na bantu betini bate abagento iwa ekero dauti akonyora sauro asiri kuwa ime abarwanie segi bakamatebe ngamukore Arabakani nga no Tinko hiramu akumuhuta onyasae kiara Akanachoma kama mwe yanga Elinde nga akumuhori Akamatenga nare kotaka kukokora Kukokora nae Igere liye yanga ya hao gamu Ninje nae kukonacha Ekagera saura kacha kateita utinga kumbe Ikondo mbobe aso montoromu ya sende Ekereme jane hoja marisia Igatokona reconciliation Nakiagara Biblia watanga ninjua zende togamberane. Onye nyasao katanga tokenda sare togamberane. Uikaraza na bazi tomete ngaga igike kira kibazi tagakia aya ekigia kongire. Igire mene igwe gento kia verete abantu bako na tanga akiye. Elisho ikire. Ogwe nidia mache, ogwe nirino no mogondo. Bana akare gotira. Igaba murala soka. Bagajenga tira wocha ayenyesyo. Second Kings chapter 2 verse 19. Tira wocha ayenyesyo. Elinde bishakarige limagagaiga akaragereria bamurabalia chitubu chitubu ibere chigasoka chikaria bamura 42. Noma tenga soko jakatanga akiyetu chitubumbu okire. Ngirikiro kale bintu kujya. Yaikese kyamba yaikachamba. Yaikese abana kyarubani abana. Ya ikaso mongre, kiaru wani mongre. Chitubu oroja karo chiko jakwaera 42, chitubu chilere. Ekere mechane 42 jakwaera. Roma yore. Koyo so. Abantu bomochioria. Abantu bomochioria bagatebia Elisha. Abantu bomochioria bagatebia Elisha. Omochiorio ole omuya. Omochioria ole no muya. Nayo moneno ito oro. Uno moneno ito oroche. Niga mabe. Niliro valia seria nilikwama ndagera Elisha kabatebe Ebakuri yenye omoyo bakayereta Oyo wasaba bakayereta Iria kagenda soko ya mache agaikero monyoria aroro ate
ayana aroma nena atebire na bweni dia machaya kurwa pona na kugenderera ama kweli gosokwa mama randi ama ro tiri kurwa sa machaya asa yo machari akagweni gwa akagendera kwa mama ya guika rero iga wako sotorako akarwaro no bwana tegera ruya akagenda Petero ekerara sora gendo abana bamurabake bakamusekereria bagakeyogi tira gocha ayenyaisio tira gocha ayenyaisio Elisa keonjora akera baroche akabaragereria serieta ya manene noichi tupuibere kiaberi kigarua seri nani kigatandura abana baria bamura emerongene na babere kurwasa wakati dainokora chitupu ibere chioka kikaoka abana bale bakiariete noma yete chitupu ekibere ndikire muwo asoko na janga hakiye oyerta kolera oyo pitu angire bangira na bale janga kana ko na raino wala to ele ndegito ke buata buya odeta ya gotoko ngati para agatera baminto ayala garata na nyama batata dikora na kiramu dikamanuka bakora ngaji ekeroko na kusoma kuchinse mugaruka dikora na kiramu abakungu babakulira na abana ekiagara mbakande tia basaja ngibinde mbakora ngakibiro igekero montako genda kuchibosio na batabiriyo kero mondana matere tia ya sapa yetega yabu bakozo na batere wale kere bitubune yibo koreka yaga moitere muone na ki ege na iba na mwade korete ko chinga haya ekechera kinzo bwacha obe onyanto tanchire bibiria na kiego teba yo tura soma basa iba na motanja komo kona gasoma ede bwacha yo manana na area sae mokonya nje kikibunji koraki kakia para data likora na bila babu silu bakabana bakaba kungu ekiagara bakungu baire tiri bagajo basemya basaja ayere no ngo hotelia na hoteli lilo ki eiriyo ke hotebanga no sigino ayenge do kaigasi yaona kana to mara na kole mengoro na gotichero motoyo muya wande wangu hotelia ye ngeta liko iwe gasa ayigwa ekiagara tu asoma lilinga goete sekia abana baye n'ibintu biri byose konya abasiri bikairwaragi pape ngwalo wangere nga yaegene pape ekera mangana gocha Biblia goteba ninju tugamberane ikaransa ane mumaze Biblia yanga se chingo kitali morero takala dik bana yario napatia karago itwa ngagara kana patia baitwa ate no toku watara ya barisia kapere magaino ekekerakio nonya Biblia okara kera tutugete buya wala como ndako bolinga inda badeke bunga se bokara kera kinga kana diki waira marageri mekiye wala ndo bakuona kingu kibano kera dia kuga barisia tari kende kera kuga barisia nebi to biri baba kora kabibi koira manza na ndo nonya na barati ay basta ala ndo na barabua bakaewa bali kurwa se ya mayo mosangere kariwa batigire biazara bia mayo mosangere babi bina to kitwa baboninga ki yesebuna acha haiga visitation tanya wabaraki Biblia wate abanga bona etwali kurwa somo ma iga tigabero ona abangi nabata kire ko basema lakini akari biazara biyanyi akare ko tugachiombe akare ko tugachimori akabwate duka akurwera sakuru district togo jikoweri yara malabo tuwa baba metie metupa tariya bo metie metu Biblia wate abanga okwa irwoliga naye kawo Mada ini kita punya makan, ayo, iya makan, muai ruga, enggak, mau banyak. Ini yang kau tuar bercanda ya, nek, aja nak korang, nanya orang nol. Orang ini kau tuh bercanda, tak ketemu kuat lah, ngoci, wah jadi ngaji aja muat, nek. Wah ini nak kata kuatnya hujan gimana? Nanti dulu setelah itu. Wah ada macam berarti macam dia punya macam semua, orang mereka ini kau dia orang
kiagera mukari wana naye ngoja weza tule sito kumira ki ntibana kire kwa barandia kali kende kire kwa barandia omoja no ri masema hatu kali koru na ana kali koru basema kale mbere mama kiare Allah Dia jangan mencoba dorong kecil masih kira kapten berarti diganti kuare kurare ramah gede tak ada tinggi kami ini sana ini mau benar kamu oh no so Untuk menyorong koteneku sentira yo ngai neralia mau sampai mana betul pasien saya mulai tadi Nigen kapune yang kuake kurare ramah gede eta biare ti Obatene fuego kuramogo sira Urwasari Gai kiri mo mabuga yegati Asomo ali oye Ningago tigara oro moriri Yo kita itu kotea Keromoto ari mera ini ai Keromoto apare ke vio morana maira apare yoka Omara ikuairwe oteme bunu kunyara osabera bantaba nonye ne keraba karabobe tebyo manene ngo manene naye wajara tembarae ekiagara ba Israeli ko bakora awa ibaba go ikase yasawo takakola Siria ade musosa bagentoki amalera naye takutwale ndamu mwasa bantokora Dingana dingani ko wakese musana na Joshua na Aaron ekara Musa ako step down mama Bagina wate kapo ina nansi ekara mo tigomo gambi osomorai iga kwaere ya Joshua ndaisi go kwaere ganiki kanisa jeito akomu adi ngobe go chikwa kwa igule arotuna sarateyo Yani kwa polisi marata hiyo vimungu mbio yani go chikwe go chikorwa omuntu onde gachwara tu akabetura saraye kanisa ogagire kanisa myaka sara simi tara batune nyone akarora kwe ngaye kanisa era iri kibesa ochibu yara ya iri begi tata edi batune nyonde mongera jari no mara women ministry tata edi batune nyonde iyewe katinga kichama chali kwa hivyo wanatalanga Galicia Mate kora aba ngana na yei komi iye ka kora chibunda 100 kurumanyi chibwate bituma balisi abangina na bakongu orojo bwaro bona barentiriga na baremereri abanene yani ngengerende mondo tayora charu ara ebona era kalireki daya ko base tigeriga si tigonde ojera kerone no meneti ngala ko boli ngamona ko jara tole aba tibabani ngoro chetora jara Njara ke mundu Njara na os njanibo masemioro kiagara kwa bature imiri wana habare tayari Biblia batela makoko kora somorai kora buya First Samuel yentanga di komena ibere ekebunga kama bakabine kora buya Samuel yakara antua abo ija somo siwa Saulo ekarata gete kwa ndaba igakubolinga ne moto kina ureretie Monto kina airitiri yaki abantu bose bayirane ribate abanga ntoro chikende naye kora wiya amaswali tako na koboligwa ebintu binde bigo kwama ekiagere bintu byare gotumeka naye obwate ade tutagetibo kaze jira nzangu akanasa tekuwa na kuakana kana na bokire te ngaki ekanisa temanye tinga timbwati Indua kanisa ntoma yetenga tomwati lakini chitupu iwe jirajina ijire muo tupu jirajinji kama yetenga tomwati jirajina jima dela jira zani jie kanisa kiara wakarembe mara kanisa wana nawe kanisa enti mogete era ire ekiagara ekentu kiara wakogara progresi ya nalele nkare kwa nime tomu ora manene tinatokonye Gatoho karomora iyo gatogo chako mwaka nayo tu arekerenga ate biyo manene na inche tageteke omeke na irwe na inche amabadiri karo lekane haleluya esegine ndoro tiatorore Evande yeruati Ise
kabaraira bake bago ikabake bago chorwa bamena banene bariko cha kiombe ikyo iwa Biblia wataranga nyuma zoikie miaka amarongevere na 5 acho mume mwe kanisa naende ngoike miaka 50 yaya ni mustaafu naende Biblia dange karako akuruororo tarinto kogenda igakoma mosemia mwana wana ko rusuko badikonesi oba yakona ba rusuko badikonesi bale karoba Biblia le arambinyare wana akarora akuna libira aje kunyara bakambisa nese uyoso bakambisa nese tivugo 23 kise bitu mgata senye kuza kwa mama liko atutende kora habula libia batata barahete kurmagega gocha bagambi Video ni akawaida nelia. Tengo bagambi gon como baro sana isatu 23 ele sabwa pamoja hakwana naende na Musa akamatebia emeremo y'abarawe abo bakolire emyaka 25 na gwetania nibo barabe bakora emirimo asema y'omusangirikano ekera bakolire emyaka 50 batige batimoke kurwase emirimo yabo Elia turakora barabwomba baneribaga yogokonya baria bamwabo Elia kigana Bari toba kore emirimo y'abanyene Ego, igeni yakayo chake emirimo y'ekanisa nerenga twanyora 25 kuchiguru Sade kwa kamusini ngiyakaba Yanyonyense bwate litaya Nkiye kanisa yareta yuko twara litaya Ogo chikoiru litaya Masuari naria Ebimbi nyare Inyameronde byadera iye Onyana yato kubwati buya babandara Kwaso kire kinyama Kwarenge pije mwogani Iroke jibija jibili chani kichini Koro chirikinda Chiomo we Kwarengo mowe Nero wansire Igambere moya sae ebwaterano babira baba no konyobara kuno ne kyombe kimbayo mbage tageti ekyara barusebi Biblia gotera abagira banene basembi barati barende ko kwagenda kala kwa ruzigu ngaibono muongo cha ko bwachoche basemi uwa aragirwe omuntu akore meya sae na gendo wata no morayore wata toliyo morai lima muno montamo mokristo oyinendo kyali Omorai. Oke ndo kali ati eke usia yengira karanga ngayara kare meremo. Iko na koko genda ka tuatige meremo yesae dori kasi kare asirete advance zimani yarosi mamarara yozi wa kitubure wakire mechito kama kijiwa koro. Chiarira bane merongene na babere ibere chioka. Ngoma na tikato konye tokore meremo yaye. Elinda bangi kula kotara banguswe Vaja se yeso vada teviringana. Manana masesenie dia mana sogon tegera. Yesa itu dia mana singi jugwa kwanga mana itu asiri giri koiweka. Dia mana singi jugwa to tambo kiri omwaka. Wana manane ngoja akatoro korongorai kubati karabura tuwa somira maliko. Anda ke situ akori ngo mainja do kwali kwa kurumagaga wasabiro tuwa bere. Elinda katugo chako mwako manane akore mere mugwetera asitore. Elino totara monaye kwetera sotole abange bacha sole batatebiringana karatara gane tambo ko kende twasabiro ba mona intwe twasabiro to konya emere meyene yongosera to yeri bagari tangani obwa kwa emere moyaito ekya twamanyene karatara yeri bagari yeri tangani igora to siseni amaseni atali kwaera bono kwana mona twasabiro yari aramunora rero biya nakuba sabasi yeso yoromotori ito